Chamgei chitab kalenjin, abwati ale mi komie karonet nebo raini eng Kass TV. Nito ko tarik 21 ko4 kasi nebo arawet nebo 9, kenyit ko nebo 2023, ako kainenyu ko Dennis Arap Kemboi. Ako eng betut nebo raini keboiboen mising chitab kalenjin, kemite ak Mheshimiwa Elijah Lagat. Inendet ko director nebo NACADA, ako kora inendet ko kandoin nebo bororiet nebo Kalenjin. Yo cham komi ng'olyo nemi kotesetai, ko inendet necham kemuschini konyo kenyekeng'alal ak bororiet komugul. Itagat mising Mheshimiwa eng Kass TV karonet nebo raini. Bororiet misima komi kokerech nebo Kalenjin. Ikat bororiet asiketestai. Bas, kongoi mising Arap Kemboi. Amoche aib nafasit ni akine anan boroini sikobit akat bororietab Kalenjin tugul alechi akotok ako abaibai keng'alal ak ichek tugul amu chang tetutik ako chang tuguk chekimuche kinetkei kokang'alal tugul kibagenge. Kongoi mising Mheshimiwa. Eng karonet nebo raini ameche iarorwech kidogo akobo NACADA asikete kebendi kamasta. Tos NACADA ko ne? NACADA ko mising ko king'olole mising akobo kerichek cheboisie biik cherutchingei, mi ku bangi, mi ku maiyek chemuch koboisie chito koabusen, ako mising ko cheyachen ko chekikuren nekile illicit, chemokororonen. Ngang'alale mising ko olekamach koaffectan Kalenjin, ko ngemi ku Nandi, ko maiyek cheyachen mising chekamach kong'em Nandi ko komostab bororiet nekitetegei. Ko ngebi nyo Kericho, ko chekang'em biikab Kericho kobunu bororiet kora netetegei, ak iwe akoi Bomet, ak iwe akoi Kilgoris. Kilgoris nguno ko maye tuguk chekang'em vijana checho kobunu komasta nin bo Kosobek. Kit age nekokirealisan ko koaffectan ng'alechu sukulisiek akot ndewendi sukul research. Kingo MP abwati ngamwa sukulisiek chemi olin nyo olin ain koyach sikeraisen wanafunzi korok chebo junior secondary school, ko koyach kechangan lagok kobun sukulisiek ang'wan sikonyit one class nebo Kenya Junior Secondary School. Ako ndesubito lagochoto kokichangan kobun sukulisiek ang'wan, ko ki atkinye tai ko sukulit agenge kinemu lagochoto. Yes, amele olin inegei kokimi Murang'a, mi ole konye kebe Murang'a ain a school nekitinye lagok 500 in 10 years ago, ko sahi kotinye lagok 48, lagok 8 chemi nursery. The whole school ko 40. Ko 40. June alake June. So ikere ile kit nekakong'em kabisa especially vijana neyoche ketresen tugul ak keng'alale tugul sikobit kesoru bororiet. Yes, amele kele olin nyo olin inegei, lakini tu ngele ngiro ko kamach kotiny michu mising kotko kwa kele ara kisiasa ara ne, amu biik chekotiny ng'alechu mising ko kaik Kalenjin ak biikab Tulwet. Yes, ako bororiosiek chebunu tukchu ko bororiosiek checham kebore ketol kisiasa. Yes, so ikere ile mi korok kito neter eng yu eng analysis nekokeyai achek ya komi kiy nemi. Yes. Kongoi mising. Agere report ni bo wikisiek 2, wikit agenge nekokobata, nekoicher noto ko Bureau of Statistics eng kibagenge ak NACADA ne imi indochin inye. Ako eng report nito ni kang'alal kakile eng biik anan choto ko biik chebo kenyisiek 15 akoi 65, kole boisie biik million 4.7 koboisie kerichek chebo bokitet at least one eng bichoto million 4 chemitei eng kamasta noto. Ako kakimwa ngiker eng yuto kakile kamasta olindoe ko kamastab Western. Kakile kamastab Western kondoi ak 26.4%, kosubi Eastern ak 20.7%, atya Nairobi 19.1%. Ako the same report kale kora one in every three males, agenge eng murenik somok chebo kenyisiek choto 15 akoi 65, ko 3.7 million of them. Ak 1 in every 16 females, choto ko 949,000, kokakile boisie at least one drug anan ko substance abuse. Tos mheshimiwa, ikere ile amune sikouni? Ikere ile kataune kenyisiek 15 kunoto akoi 65, ole kachang'a biik eng yoto? Kokeyai akikiyai analysis akichek, indoi Western, but mi tofauti neo eng Western ak like Central. Western ko indoi, lakini tuguk cheboisie icheket ko busaa, ako busaa ko legalized eng kimasta nywa, ako side effects chebo busaa ko minimal. Ngepinyo nguno eng yu, meche kemwa in Eastern missing, Central kondoi ing ethanol, ako chunde chun ko che ngisub ko affectani biik. Busaa eng yun kou chekula. That is why ikere kogrowing population nebo Western kora. Matiny koboisie tukchotok, ikere population nebo Western kowendi barak. Nyiwe Central koboisie ethanol korotwek chu, ako their population kowekse ng'weny. Yes. So atinyo Nairobi ak inyo wendi akoi Rift Valley. Yes, komi akoi Coast. Coast missing kondoin chekirutyingei. Ako chekirutyingei ko chekikoaffectan us missing Coast, amu mi family nekitun kebe kingelen kenyoru the report, ko kikilen kebe Coast, kikorutchigei lagok, kikorutchigei sigik kerichechu kirutyingei, ako already the whole family is affected. Yes, so neikere ile mi in danger ole kebendi eng tai. Yes, missing. Lakini like Nairobi komi barak kora, lakini ndesubi kora ko missing chekaaffectan Nairobi ko ethanol kora, chuto chu chep illicit chu, ako che fake choto che missing side effects chebo che fake ko affectani chito kong'ete akilit akokwerie akoi sikisiet. Mau chumbo Western, chun chumbo busaa ko maaffectani sikisiet, tesetai biik kosikisiei, tesetai biik maisha kawaida. Lakini kilen kityo kikwo boisie indoi, lakini otherwise ngeba side effects ko minimal missing eng Western amu busaa. Yes. Kongoi missing akobo arorwanoto. Miten ng'alekab sigaret. Kaking'alalen sigaret, ako eng ripotit noton kaker eng kamastanyu kakile agenge eng Wakenya 12 kokule sigaret chetinye kenyisiek 15 akoi 65, choto ko million 1.3 koboisie sigaret noto kekule. Atye agenge eng murenik 6 chebo kenyisiek 15 akoi 65, choto ko million 2 kakile, ak kwonyik agenge eng kila 50 kole koboisie sigaret eng nguni. Ako kile eng kamasta olindoi icheket eng ng'alekab sigaret ko Central kakile kule 11.9% of the population nekakimwa eng yo. Coast kosubi ak 10.8, Eastern ak 10.7. Tos ng'alechuto chu pa sigaret ko tos imwa ne ng'olyot eng inyendet, mheshimiwa? Kito king'olole missing achek ko side effects. Side effects. Side effects chekonu tukchu. Ngokoboisie chito tukchu komi tuguk alak chebitu eng borto chewalakse eng bortab chito. That's why ngeng'alale nguno ng'alechu ako keng'alale missing ole king'olole at betusiechu komameche takeng'alale issue nebo culture. Meche keng'alale boy child at the moment, because analysis nekokinyoru oin, out of 10 eng biik cheboisie tukchu ko men, 8 ko men, ko 2 komuchi ko kwonyik. Ay, analysis nekokiyai achek, akot nekwayai ane akot eng Kalenjin, there's a village nekwowe harambee nebo lakwet, lagok chekolondoi. Ko takilen kiro lagok chekokolanda, out of 10 ko 8 ko tibik, 2 ko werik, which means ngisub kora ko the endangered species at the moment ko boy child. Ko ngimwa kora analysis nakikono no nebo sigaret ko biik che more affected at the moment ko men than even female. Yes, ko which means wendi kong'eme emet. Amelen kele tukchu kokonyo akere ane eng yu kityo. I lived in Germany for 3 years. It was still the same problem. I lived in Italy for 6 years. It was still the same problem. So it's only that at kinye ami bitonin ko kenyisiek alak che nekit 20. Lakini tuguk cheyookse en Kenya at the moment ko tuguk chekiyookse at that time 20 years ago en olimbo Europe. Yes. Neikere ile these are things chemoche keaddressen nguno, meche kiro eng nguno sisye kearresten mapema. Ako noto amune sikere keng'ololi ko ki NACADA kemeche kefighten tukchu amu ng'alek bangi ak ne ak ne chu ko choto chekere missing kowendi koaffectoni biik. Akot cham kabikas kele kaboris chito komelen kaboris amu kami kiy neter. Akilit nemomi amu under influence nebo something. Kako influence, yani kakong'em akilit kit ake. Kotko ngo tuguk cheyoe chito ko ndakakilen kasisat chichoto buch ko kamoko suppose koyai tukchoto. But amu tuguk chekakoboisie ko noto nekonu kong'em akilitab chichoto. Yes. Yeah. Kongoi missing. Mi kele miraa ak muguka. Ngiwe akot inye nguni kokenyone iwendi anan ibune iwendi shughuli chekuk eng Nairobi ini. Inyoru groupies chebo kijanaen. Ako missing kou ye kemwa kakoek affected boy child missing. Ak choto amu rare ane asiker a girl child komite kwame muguka. Ako kibit ng'alalet nekikakimwa kele ng'alekab miraa ak muguka kong'eme kabisa ng'alekab sikisiet. Ne ako ng'eme the endanger ng'alekab the future generation. Tos akwek kou NACADA omwoe ne akobo muguka ak miraa? Research chekiyoe kou ne? King'ololi amu kokenai missing akot maswek che affected missing. Ngiwe nguno missing ko biikab Eastern ak North Eastern. Ko biik Eastern, North Eastern korok ko kimoko suppose ma encourage missing ng'alekab bokitotet ak ne ak ne. Lakini boisie missing ng'alekab miraa. Chakemwa tuk chakemwa cho nguno. Ko sikemwa kele kotiny missing ng'alekab sikisiet ko ngoboisie chito tukchu komakomenye ngokamuren komakomeche ng'alekab kwonyik. Kakotar ng'alekyik. So makomi lainda nin, mameche lainda age netinyegei ak ng'alekab sikisiet. Amamake family. Meche ine kotepchigei kunotok kwam tukchu atyo ngokame komuchi kwam akot kemboi koech atyo koru mchana kidogo akong'et amakomi shughuli alake cheter. Ipkocheng kora. Kocheng kora. Komakomi ng'alekab sikisiet amakomi ng'alekab responsibility nebo kerib kot. Makomi. So kikiunduan ng'alechu tugul eng research nekikayai ko affectani kokoaffectan missing bororiosiek cheteche kokotiny amu makomake ki chito ng'alekab lainda nin bo sikisiet. Kemwae keng'alale inye olimbo Central ak ng'alale Eastern lakini maoloto nekei kinye kebe maswek alak cheteche koketiny. Atinye ole kicham ami ko mjumbe. Kingomi at that time komi sukulit nekimi lagok 1300. Atau sukulit ake eng yun ale apungusan wanafunzi eng yu. Ibatei sukulit nin ngoite class 5 anan class 7 komi lagok 700 eng nin ko kami 1300 eng ni komi kora 1200 eng ni. Lakini ngiripot nekwowoin olindo ko sukulit nikimi lagok 1300 ni komi lagok nguno 700. Sukulit nikiakwa lagok koba lagok akoi 700 komi class 5 komatin komi class 8 sahi sukulit ko lagok 500. Kobor kole tuguk chekokwokis eng betusiechu ko kokotiny. Aya mi sukulit nekiaitite ko kingoteche sukulit komi lagok 400. Lakini kongomi mashishi nekomi yotok ain wikisiek 2 chekosirto kongiait ko lagok 80 chemi sukul. Out of 400 akoi 80. Kobor kole ole kibendi komi danger. Akot abwoti ale ndakisubi census chekibendi nguno eng kenyisiek chebwone ikere population nebo Kenya konyone ng'weny. Makowendi barak kou kicham kowendi. So mi tuguk ako tuguk chekotiny lainwechu missing ko chutochu. Amu tuguk cheboisie kaboisie nguno kijanaek ko kora research nemitei ko amu idleness mami kasi neyoe biik. Nda nguno komi kasi bicho komong'u saisiek alak ko kakoit olobo 10, ngele nguno amu NACADA ko allowed kele kiyote saa 11 ncha sheria cha kibo Mututo. Lakini chito na idle kong'ete asubuhi akoi jioni komomi kiy noe, komi tuk chuto chu. Aya, kikile ngiro akot ndewendi Busia sahi, akot matin kikiaplan laws cho kilen o makiyote ba amait saa 11, ko ngetete Busia kora ko biik chechang amu kichomtoi eng Uganda kotestai kobendi Uganda koeiso, ngoi saa 11 kong'en kole kakiyat eng oli, kotoi kobwa oli, komong koek kobwa Kenya. Nyokotestai. Nyokotestai, lakini kakotoi kolin mapema amu sheria chebo olin koter. So akot eng border nebo nguno maswek chekitetekei tugul komi danger kora amu asesoni biik komanda akowekse, yes. Korom kabisa. Mheshimiwa, inye ko ikosenengei biikab Kalenjin imi NACADA. Kekas kelen Mheshimiwa Elijah kokaskei biik koboiboitu nea, koek proud of you. Imi yun pa NACADA oborie ng'alekab kerichekab bokitet, noto ko ng'alekab boriet nebo kerichekab bokitet. So ngimi olindo pa NACADA, tos koinde tetutik, koiborchigei tetutik ingircho che bendi kotoreti bororiet nebo Kalenjin, kou yekemwa ile kokochang'a missing biik che boisie kerichechuto eng komosta nebo biikab kutit. Tos koiborchigei ne netos testai kokasenengei biikab Kalenjin kole kokoborwech kikile mheshimiwa kokotoretech eng yu, kokoib tetutik cheu chu kolyon? Kito nemitei, branches chekokitinye oin kosisat NACADA kunotok ko 9. Regions, kiboisie regions amu Eastern nguno ole ki provincial headquarters ko yoto imi ko headquarters, but nekokitinye ne Kalenjin, nekitinye nguno amu 9 9 cheketinye ko kokitinye en Kalenjin, kokitinye nguno Nakuru ko Central Rift, ko Central, South Rift, ak ketinye Eldoret ne North Rift. But ole kibendi nguno eng yu sahi en tuyet nekokimi amut akoin kemeche keyat branches chechang, ako ngeyat kakiweke nguno kebe county sikedevolven tukchu koba county. Ko nguno kemeche kiro kele Kalenjin kotos kindo ano ak ano eng nafas chekabit sikobit kiro kele kakisoru bikyok, amu kilen iker nguno nebo North Rift matiny kami Eldoret ko chechang sine kora maswek checham kochoboti bichu tuguk che mokororonen ko kokenam chechang, kokenam akot ndesubi nguno chekomitei kou Burnt Forest, ui Kapsabet, uu olimbo Kipkenya, Uasin Gishu, iker kokenam chechang checham kochoboti tukchu. So ko kit nekokiborchinigei achek ko kiro kele kakikwer tukchu kobetyo sikobit konyor biik chon mpango chekororonen ak sobet. Amelen kele amu kingen kele mi biik chemoche koboisie tukchu. Kit nekiboisie achek missing ko kit nekile abuse, yani kit nekeboisie kosirto. Lakini ngoboisie biik, mi tuguk che ngoboisie biik amu mi biik chemakoi iete. Amu ngisub bororienyon bo Kalenjin akot kicham komi tuguk chekicham kwame logoi boisiek. Lakini melen kibetos boisiechoto kele kakobetyo amu kaame logoi tukchoto. Ko lazima keker kele kikororonen anan tos yachen. Ko chekiborie achek keker nguno saisi chekikere missing ko kiro kele chu yachen cheng'eme sobetab chito ko choto missing chekokiker. Ako choto missing chekeborchinigei en Kalenjin. Amu mi bororiosiek iman cheboisie lakini ui ole kemwoito amu ngilen iker nguno ko kamwaun atkai alechin chekang'em komasta nebunu ngeng'alale nguno ko Nandi kobunu bororiet nekitetekei. Lakini tuguk chebwone oli komoboisie wenyewe. Aya, inyo Kericho ko tuguk chebwone Kericho kobunu bororiet netetekei amaboisie bichoto wenyewe. Akot ngiwe Bomet ak iwe Kilgoris amu komi Kilgoris oin eng research nebo tukchu tugul chu ko tuguk chekang'em Kilgoris kobunu bororiet netetekei eng yotok. Lakini tukchoto bwone Kilgoris ko moboisie bichotok wenyewe. Kilen kityo tukchu kobo toek chun. Kairo neiboru kole. Bichu kapangan kole sikobetyo chun mara sikeal mbarenik mara sikelya sokomi tugun cheucho ko tuguk chekiyoe nguno achek amu ketebena ilecho imi yotok ko ne nekoiker ne netoreti ko tuyosiek cheawendi tugul atieme mising anet biik chok kolechi kero oripkei eng ni ak ni ak ni ak ni sikobit kesoru bororiet. Yes. Kongoi mising. Kakere message nekaiyokwo nekele Peter Arap Koech nemi olin bo Kapseret eng Uasin Gishu. Kateb Arap Koech Peter tebutiet kale nguni kitokchinigei December. Biikab Kalenjin ko chang tumwek. Tos kale lion ng'alekab busek chekele cham kwame logoi boisiek. Tos boto cheoborchinigei oboregei ak choto kora? Mami kiy netinye makosa ng'alechatak eng ng'alekab tumwek. Kito nekiborchinigei sinyen ko meche koelewan biik kole ngemwa kele abuse ko kiy nekeboisie kosirto. Lakini ngot ile rani atinye tumdo ko kicham akot boisiek kicham kongen. Kicham koyome logoi ngot komi boiyot nekekere kele kakamach kosirto kele otutun erkoret. Kele otutun erkoret simatakosirto. Simaim ng'alek alak. Simaim ng'alek alak. Amu ngosirto ko mara kong'alal ng'alek chakosirto. So kito nemiten ng'alekab tumwek ko melen kikere achek kamakekere mising ng'alekab tumwek amu lakini kimeche kityo keker kele ngotononchi boisiek tukchu sikoker kole kakiboisie eng oret neyamat amu ara makibila nenyo ako makoi kieshe kele kimila kanye kewal safari moja lakini kibendi kewaloti. Kito nemeche amwochi bichu kora ng'olole biik ng'alekab tumwek abo Kalenjin akabunu Nandi lakini meche konai kole lagok chekitinye betusiechu ole kikibun achek eng ensi nenyo anan tumwek chekikibun achek eng ensi nenyo makoi tenam lakwetab rani kobun yotok amu kakwaikei plastic lakwani. Yes, delicate. So nebo inome kobun yotok ko keng'em maisha nenyi. So kito nemeche kemwochi bichu kemeche kemwochi kelechi ngoro amu ole kokoit generation chebwone kedilene biik che delicate mising kosir ole kikiu atkinye. So ngoro kityo bichu sikoker kityo ole kakwerito kiro ole kiwoldo sheria pole pole sikobit kemuch kesoru lagokchok amu ngap ikas biik alak nguno kolen biik kibendi tumwek kole kaibe nguno December kitokchinigei tumwek lakini tekas kele kelechin mutai kakile kosirto torosiot eng yun kosirto eng yun kosirto eng yun en sinye nenyo achek mami betut nekikas kele kosirto torosiot. So meche koelewan biik kora kole lagok chekitinye betusiechu ko makou makoi takikweri eng sobet neu nekibo biik chekibo keny. Yes, amu kikowalak lifestyle kikowalak borwekab biik konoto nekere kokorom. So kito nekameche amwochi kityo kameche amwochi alechi ongekweri aketyem mising keng'alal akotyem koelewan biik kole mi tuguk chemeche kewal akot choto chokamwoe cho ko ngiro ole kipungusondoi amu ngilen ikas rani kelechi no o kimi matirenik kele mi matirenik lakini ki matirenik eng kenyisiek chekibo tai ko ki biik chekakoekitu lakini ndewendi tumwek chebo rani inyoru ko matirenik ko biik chemengechen che kijanaek kora chu chukomong'u oin. So maelewani kora kole lagochu kekwerito ano kiripto ano lagochu. So ko tuk choto chemeche koker bororiet. Yeah. Kongoi mising. Akere mitei some of the recommendations ikochi noto ko kokon NACADA ako ameche keker one by one keker kele tos some of the recommendations keita ano. Amu kakile recommendation number 1 kakile enhance collaboration between national and county governments to scale up joint enforcement efforts to control the production, distribution, sale and consumption of illicit brew. So kakile choto ko mayek choto cho kile illicit, che illegal. So kakile kimeche coordination between national ak county governments eng ng'alekab chobet, eng ng'alekab aldaet ak ng'alekab eet chebo boisiet chebo mayek chuto anan kerichek chuto bo bokitet eng kamasta niton. Tos toretitoge ano county ak national government sikoker kole kakiter ng'alekab bokitet nekokosir nebo eng bororiet? Ng'amwaun arap Kemboi, ole koking'ololdoi achek, ingen le kingotom koit ng'alekab county ko ki NACADA chekicham kokonu licensing, kekon licenishek cheboisie biik koyat ole oldoi tukchu. Lakini kingoit devolution, kele kakedevolven koba county, lakini kong'etyo biikab county kora matiny kotomo koro ole oldoi chito tuguk kokoito license amu kale sikenyoru rabinik. Keelewana kunoto, koker biik rabinik chenyoru lakini moker kole tos karib sobetab biik anan tos kang'em sobetab biik. Ako ngokakedevolven koba county komutai kawek ko biik chekimoche nyokokon solution anan nyokowal biik chekong'emokis koek NACADA, koek national government koek. Lakini biik chekakonu shida ko biikab county. Ko nikimwoe kele kimeche keboisie kibagenge, kiami angamon arap Kemboi, kikimi oin nekit arawek 2 chekosirto, ko kikimi Uasin Gishu, kikimi Keiyo Marakwet, kikimi Nandi, ko kikibe. Lakini ngikilen ketite ndiwendi rani Mosoriot olobunu ane, ako abwoti ale kere biik komie kole melen kiy nekayait, lakini kikitite Mosoriot sukulishek chemi yoton teitei ko secondary schools ko 2 kityo anan ko 3, lakini baishek chemi Mosoriot ko 51. Amatinye akot inyoru chito netinye rumit ak kidogo tugul kele kokile bait nito. Yani nyokwole biik kaonda akoba kocheng ole kae, lakini ma tuguk chekororonen. Ko nguno sikere kebendi kunotok ko kikibe oin keng'alal ak biikab county kelechin ngot ko Mosoriot kalya makiyai kiy nekilen kipungusan sine county kole kakenyor koik 12 kityo che soboni kikochi license kole 12 kityo ako 51 baishek chemi Mosoriot. So mele kamng'alal kamwa Mosoriot ine ui Kapsabet, ui Kaptumo, nyo ui olimbo Keiyo olin akoi nimbo Lelan ole kokimi Lelan itei kelen kokile bai mi akot chemakoba Probox ko supplier kiale yotok ak kebake. Lakini telen iteb tukchu kele bunu ano, kele kele bunu Uganda. Yes, ako imi Lelan. Yes, imi Lelan amu kokimi Keiyo oin. Ko ngikas kele yani makoba netekebendi ibot mi biik kosoblon eng yu. Aya, kit age neter nemoche komwou rani, kiro bakishek choiboti chito chocham kole mi laptop orit, ko laptop eng yakai, lakini siku hizi ko bait notok yenyewe. Bait age kora noto. Wendi chito kosoblon eng ofisisiek, lakini mi lolet nekeseni batet. Ako nito nesobloni tukchutochu. So ikere ile choto cheikose kemwoe kelen kimeche county kotoretech eng ng'alekab licensing ak kero ole kakiripto keterto tukchu kot komatakobit eng oret nenyumnyum. Ko noto nekikere. Ako makoi iyai inyegei, noto amune sikose kelen kimeche keboisie ko ki national government ak county government sikobit ketoretkei. Because ngimi national makoi imuchi iyai tuguk chemi county olin. Lazima kotoretin biik chemi county. Yes. Lakini kitinye biik chebo enforcement ak tachek. Lakini kit nekakokoromit kora nekityeme missing keng'ololchi biikab emet ko kakokoromit kora ng'alek chekenome chito nekakinomchi tuguk cheyachen teb koit kotini kotyach kotini. Anan kong'etyo askarik wenyewe nekatanome bichu akoro kole kakimut kirwokyi korib bichuto koek ichek chekameto bichu amu kakeng'ololchin eng kwen yo. Ikere? So singeng'olole nguno kemwoe kele kimeche keter tukchu. Kimuch keng'olol achek ketinye tetutik chekororonen. Lakini biik chepkotoretech kora keiste tukchu ko lazima ketiny masta nebo security ako lazima ketiny masta nebo kotini. Lakini teite ngot kometo nguno askarik eng yu amu kakonam kiy nenywa anan ipkometo kotini ako kinomchi kabisa nekakonam askarik akichek akomut akoi kotini atya kemeto chichoto kwo kora buch komomi kiy nekakitoretkei. Ko tuk choto cheketieme mising kiro kele kakiboisie mising county ak national government sikobit kiro ole kakiterte tukchu. Yeah. Kongoi mising. Kongoi mising mheshimiwa akobo ng'olionoto. Kimeche kebe kamung'et kitikin kenyor logoyon eng studio atya ndakiweke nyeketestai ak ng'alalet nenyo nebo betutab rani. Kongoi. Barwessa is along the Kerio Valley. Along the Kerio Valley, we are currently experiencing a drought. For the last 2 years, we have been having a dismal harvest, and a lot of foundation have seen it fit. This is the second time a lot of foundation is visiting this place within a year. So a lot of foundation has come here, is supporting several households with these gift hampers. We'll ensure that we have members of the public who are here who will receive these gift hampers on behalf of Lotto Foundation, and they'll take them to the house, and maybe it will assist in mitigating the drought effect that they're having around here. Thank you for the food you brought us. It's that gift hamper actually will assist our family to run for 2 days. Leo lote imeingia hapa, tulikuwa nasikianga ati Chebarbar wapi, lakini leo iko Kabinyasi. Leo iko Kabinyasi. Tumefurahi sana. Wamekuja na chakula ila hatujaona. Tumefurahi sana. Nasikia ni mzuri sana. Okay. Tumbo imeshiba. Leo ni leo. Asante Mungu abariki nyinyi na kuongeza mingi. Kongoi. Salamu ya Mungu. Ngoja. Asante. Asante mama. Nasema asante sana Lotto Foundation.